Чӑваш Енри композиторсен союзӗн вунвиҫҫӗмӗш съезчӗ иртрӗ. Паллӑ юрӑ-кӗвӗ ӑстисем Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче тӗл пулчӗҫ. Пилӗк ҫулта пӗрре пулакан тӗлпулӑва Юрий Григорьевӑн симфонийӗпе уҫрӗҫ. Виҫӗ пайран тӑракан хайлава композитор Морис Яклашкина халалланӑ. Симфони оркестрӗ валли ҫырма вӑл питӗ пысӑк ӗҫ ӗнтӗ, шутсӑр йывӑр ӗҫ темелле. Унпа питӗ нумай ларас пать. И симфони оркестрӗпе калама та вӑл шутсӑр хаклӑ ӗҫ темелле. Анчах та пирӗн ҫав туслӑ пулнипе эп шутлап чӑваш музыки вӑл малалла аталанса пырать. Ҫакӑн евӗр хайлав ҫырма пултаракан халӗ сахалрах. Хӑш-пӗр халӑхӑн пачах та ҫук. Ҫӗнӗ произведени музыкҫӑсене те, студентсене те хавхалантарать. Эпӗ вокал искусство уремӗнче вӗренетӗп иккӗмӗш курсра. Паян эпир студентсемпе итленӗ ҫӗнӗ симфонине. Мана ҫав симфони питӗ килӗшрӗ. Ытларах мана пӗрремӗш пайӗ питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен унта питӗ контрастлӑ, савӑнӑҫлӑ вӑл питӗ. Вӑл композиторӑн чунне кӑтартать, унӑн шухӑшсене кӑтартать. Инструментсенчен илес пулсассӑн мана ытларах сӗрме купӑс питӗ килӗшрӗ. Концертра чылай ҫӗнӗ произведени янрарӗ. Раҫҫей халӑх артисчӗ Юрий Васильев ертсе пыракан Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ Александр Осипов хатӗрленӗ «Слакпуҫ туйӗ» ярӑмпа ытти хайлава кӑтартрӗ. Лолита Чекушкина композитор илемлетнӗ «Пуртӑван та пӗрле пухӑнсан» чӑваш халӑх юррисен пуххи те музыкӑна кӑмӑллакансене питӗ килӗшрӗ. Музыковедсемпе композиторсем яланах пысӑк тӗллевпе пуҫтарӑнаҫҫӗ. 1940-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ союзра паян 17 ҫын кӑна пулнине шута илсе хӑйсен ырӑ ятне халӑхра тытса пымаллах теҫҫӗ. Паянхи кун чӑваш музыки тӑван культурӑра пысӑк вырӑн йышӑнать. Эстрада концерчӗсене пиншер ҫын пухӑнать. Чи пӗлтерӗшли, чылай паллӑ музыкҫӑ туптанӑ ӑсталӑха ҫамрӑксене парса хӑварасси. Паянхи кун ҫамрӑк ҫынсем валли музыка енпе аталанма майӗ пур, техники пур, ҫурчӗ пирӗн питӗ лайӑх. Ачасем нумай. Паллах та, композиторство енӗпе ҫыраканнисем сахалтарах. Вот ҫав енпе пирӗн училищӗн татах тӑрӑшмалла. Купӑс валли, тӑмра, кӗсле, ҫавӑн пек инструментсене ҫӳле ҫӗклес килет. Тен, хальхи студентсем ҫав инструментсемпе каламалли хайлавсем те ҫырӗҫ-ха. Ҫитӗнӳ сахал мар. Нумай пулмасть Андрей Галкин кӗввине тӗпе хурса лартнӑ «Аттила» балет кун ҫути курчӗ. Чӑваш халӑхӗн ятлӑ-сумлӑ композиторӗсен ачисемпе мӑнукӗсем те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Асламасӑн мӑнукӗсем вӗсем Чехинче пурӑнаҫҫӗ, анчах та чӑваш музыки ҫыраҫҫӗ. Юрий Ериванов ярса пачӗ пире. Америкӑра пурӑнать, чӑваш музыки ҫырать. Ҫавӑнпа паян вӑл чӑваш музыки тӗнчипех аталаннӑ тепӗр. Съездра ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Ӗлӗкхипе танлаштарсан халӗ кӗвӗ ҫырма саккас сахал параҫҫӗ. Кун пек лару-тӑрура пултарулӑхра ӗҫлекенсене аталанма ҫӑмӑлах мар. Тӗлпулура Союзӑн ҫӗнӗ ертӳҫисене палӑртасси йӑлара. Хальхинче вӗсем ҫавсемех юлчӗҫ: Николай Казаковпа Светлана Макарова. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.